Bildad il Suchit al cjapà la peraule e al disè: Lui al à une paronance e une fuarce tremende, e al stabilìs la pâs adalt intai siei lûcs. Si rivial forsit a contâ dutis lis sôs schiris? E parsore di cui no jevie la sô lûs? Cemût puedial duncje l'om jessi just denant di Diu e presentâsi mont chel che al nas de femine? Se nancje la lune no lûs avonde e lis stelis no son mondis denant dai siei voi, tant mancul l'om chest vier, la creature umane chest bau. Alore Job al cjapà la peraule e al disè: Ce tant jutori che tu âs dât al debul, e cemût che tu âs socorût il braç cence fuarce. Ce ben che tu âs conseât l'ignorant, e ce tante sapience che tu âs mostrât. A di cui âstu fat il to discors? E di cui vegnie la ispirazion che salte fûr di te? I muarts a trimin sot tiere, e cussì lis aghis cun dute la lôr int. Chel altri mont al è spalancât denant di lui, e il ream de muart nol à vêl di sorte. Lui al slargje la tramontane parsore dal vueit, e al ten picjade la tiere sore dal nuie. Al siere lis aghis intai nûi, cence che chescj si sbreghin sot dal pês. Al tapone la viste de sô sente, slargjant parsore di jê il so nûl. Al fâs un cercli parsore vie des aghis, fintremai al confin fra lûs e scûr. Lis colonis dal cîl si scjassin e a sbalzin cuant che lui al minace. Cu la sô fuarce al savolte il mâr e cu la sô inteligjence al sfracae Raab. Cuntune soflade des sôs, i cîi a tornin clârs. La sô man e impire il madrac incolaçât. Ve, chestis a son dome lis pinis des sôs voris, e nô o sintìn dome un sunsûr lizêr, lizêr. Cui podaraial capî il ton de sô potence? Alore Job al lè indenant cu lis sôs sentencis e al disè: Su la vite di Diu che mi dinee il gno dirit, dal Onipotent che mi colme il cûr di marum, fin che o varai dentri di me une soflade di vite e il flât di Diu intes mês narilis, i miei lavris no disaran mai falsetâts, e la mê lenghe no contarà bausiis. Mai plui e mai altri jo no us darai reson. Fin al ultin respîr mi batarai pe mê onestât. O tignarai dûr cence molâ te mê nocence. La mê cussience no mi rimprovere nancje un dai miei dîs. Che al vedi il gno nemì il distin dal trist, e il gno aversari chel dal disonest. Di fat, ce sperance puedial vê il trist une volte finide, cuant che Diu i cjolerà la vite? Scoltaraial forsit Diu i siei berlîs, cuant che i plombarà intor la disgracie? Saraial forsit l'Onipotent la sô contentece? Podaraial clamâ Diu ogni moment? Us mostrarai jo la fuarce di Diu. No us platarai ce che al dispon l'Onipotent. Ve, lu vês provât ducj vuatris. Parcè alore butâ vie il timp cul nuie? Chest al è il distin che Diu al à prontât pal trist, e la part che i violents a cjapin dal Onipotent. S'al à un grum di fîs, a saran pe spade, e la sô dissendence no varà pan par passisi. Chei che a restaran ju apulissarà la peste, cence che lis lôr veduis ur fasin il lament. S'al à ingrumât arint come il savalon e al fâs scorte di viestis come il paltan, lui lis prepare, ma il just lis metarà, e l'arint lu ereditarà il nocent. S'al fâs sù la cjase, e sarà come une tele di ragn e come une staipe fate sù di un vuardean. Al va a durmî siôr, ma pe ultime volte. Cuant che al vierç i voi, nol varà plui nuie. I spavents i plombin intor come lis aghis. Vie pe gnot lu mene vie il burlaç. L'aiar de jevade lu alce sù e si 'nt va, lu sgnache lontan dal so puest. Diu i sta sot cence remission. Biel che al cîr di scjampâ de sô man. A batin lis mans sore di lui, cuintri di lui a sivilin di ogni bande. Sigûr, pal arint and è minieris, e pal aur lûcs là che lu spurghin. Il fier si lu gjave fûr de tiere, e la piere fondude e libere il ram. L'om al met un limit al scûr e al cîr fin tal ultin confin la piere fumule e nere. Al sbuse galariis tai puescj plui fûr di man, dismenteâts di chei che a van a pît. Al sta picjât par aiar lontan dal om. La tiere che di jê si tire fûr il pan e je savoltade par sot come dal fûc. Lis sôs pieris a son gjavis di zafîr e il so savalon al à dentri l'aur. Nancje l'ucelat nol cognòs il troi e nol rive a lumâlu nancje il voli dal falcuç. Nol è stât batût des bestiis salvadiis, ni traviersât dai leons. L'om al alce la man cuintri dal cret, savoltant lis monts de lidrîs in sù. Intal cret al sgjave galariis, puartant il so voli sun dut ce che al à valôr. Al scandae lis risultivis dai flums e al puarte in plene lûs ce che al è platât. Ma la sapience, di dulà lassie la gjavie fûr? E dulà ese la gjave de prudence? L'om nol cognòs il so presit e no si cjate te tiere dai vivents. L'ocean al dîs: «No je cun me», e il mâr al rispuint: «Nancje chi di me». No si le sgambie cul aur plui pûr e no si pese arint par comprâle. No si le compre cul aur di Ofîr, ni cul arint plui pûr e cul zafîr. No si le met al pâr dal aur e dal cristal, e no si le sgambie cun vâs di aur pûr. Nancje discori di corais e perlis. Ve, la sapience al vâl plui des perlis. No i rive al pâr il topazi de Etiopie e no si pò sgambiâle a pês cul aur pûr. Ma la sapience, di dulà vegnie? E dulà isal il sît de prudence? E je platade ai voi di ogni vivent, e je taponade ai ucei dal cîl. L'abìs e la muart a confessin: cu lis nestris orelis in vin sintude la innomine. Dome Diu al cognòs la sô strade, e dome lui al sa là che si cjate, parcè che lui al slungje il voli fin al confin dal mont e al viôt dut ce che al è sot dal cîl. Cuant che al à stabilît il pês dal aiar e al à distinade la misure des aghis, Cuant che i à imponude une leç a la ploie e une strade al lamp dai tons, alore le viodè e le misurà, le stazà e le stabilì, disint al om: Ve, teme Diu, cheste e je sapience, e vuardâsi dal mâl, cheste e je prudence.